Я АллахӀ, Мухьаммадах, цуьнан доьзалах, цуьнан цӀийнан охӀлунах, тӀаьхьенах къинхетам бехьа, хазачу хестоца хеста а вехьа иза. ХӀай веза воккха сийлахь тхо кхоьллина кхиош кхобуш волу, тхо догӀмийн урхалла хьайн карахь долу АллахӀ Дела. Стигланаш, латтанаш, Ӏарш, курс, Лавхьул-Махьфуз кхоьллина, малх а, бутт а, ча такхийначу тачанаш чохь мел долу седарчий а, хӀора а вовшах ца хьакхаболуьйтуш, шен-шен некъахь, хоршахь нисдина, лоьлуьйтуш, стигланийн, латтанийн къайленаш, зингатан, настаран тӀамарехь долу хьал хууш волу, Ӏаламаш кхобуш волу тхан Эла. Де эшна, гӀорасиза, гӀийла ду-кх тхо, хьоьга доӀанца кхойкхуш. Хьо воцург деха а вацара, я дехча дала а вацара. Хьо вара-кх дехча луш верг, гуш верг, хууш верг, хезаш верг. Хьо хьайца накъост воцуш, цхьаъ хилар цӀарах, хьо хьалхе а я тӀаьхье а йоцуш, хьайх тера хӀума а доцуш, хьо цхьанна а хӀуманах тера а воцуш, дийна а волуш, лийра а воцуш, даим хилла а, хир а волуш, массо а хӀума гуш, хууш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар цӀарах, хьо цхьаъ бен кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад хьан элча хиларца дечу тоьшаллин цӀарах, хьан 99 цӀаро чу мел лоцу дозаллин цӀарах, доьху оха хьоьга, я АллахӀ, хьайн сийлаллин, возаллин дуьхьа, хьайн цӀарах цӀе хӀуттуш, дуьненах, Ӏаламах къинхетам барца, айхьа вазвина ваийтинчу хьайн элча Мухьаммад дуьхьа, ненаца дика хиллачу Увайсул-Къаранин дуьхьа, айхьа дика динчу нехан дикаллин дуьхьа, хьан диканах дог ца диллуш, дикане сатийсар бен кхин зовкх доцуш, хьайн цӀеначу эхарта бирзинчу мискачу тхан нехан дуьхьа, барам лаьцна ваша а воцуш, гӀийла тийсаш йиша а йоцуш, кадам дӀаоьцуш да-нана а доцуш, доь доцуш байначу тхан кӀентийн дуьхьа, я Рахьман, ма дагӀахь тхо хьайн къинхетамах. Къинхетам беш а, къинхетам бар дезаш а вара-кх хьо, хӀай къинхетаме волу Дела, тхан Эла. Тхан дайх, тхан нанойх, малхбален, малхбузен юккъехь мел болчу тхан бусалба вежарех, йижарех, дӀабаханчарех, тахана дуьненахь болчарех, кхана тӀаьхьа тӀебогӀун болчарех хьан деза боккха къинхетам а, дуьненан баланах хьалхадаккхахьа хьайн элчан уммат. Гечдехьа тхуна, хӀай гечдеш верг. Гечдеш, гечдар дезаш а вара-кх хьо. ЖоьжахатӀ цӀе а, кош Ӏазап а хьарам дехьа тхан догӀмашна. Хьайн нийсонца нийса хиллачу некъа тӀе нисдехьа тхо. Хьайн элчан суннат тӀаьхьадазар лохьа тхуна. Галбевлла, тилбелла лелаш болу тхан бусалба вежарий, йижарий нисбехьа. ДӀадагӀахьа тхуна юкъера питанаш, харцонаш, меттазаллаш, эвхьазаллаш, сийсазаллаш, эрчаллаш, осал, дастаме, нажжаздерш. Тхуна юкъе вовшахтовла девнаш, тӀемаш, зуламаш, цатемаш, хьагӀ-гамонаш, мостагӀаллаш дӀадагӀахьа. Доза доцуш бара-кх хьан къинхетам. Хьайн дин тӀехь чӀагӀдехьа тхан миска къам. Цуьнга харцонаш, сингаттамаш кхийдинчарна, кхийдочарна, сихонца, нийсонца нийсо а, нийсонца кхел а эхьа, хьесап сихдеш вара-кх хьо, цӀена вара-кх хьо, хӀай лекха хилла волу Дела. Хьо реза воцуш, хьо вицвеш дика а, вон а ма лохьа тхуна. Хьайн элчанашна айхьа чӀагӀо йинарг лохьа тхуна, эрна ца кхоьлли-кх ахь Ӏалам. Хьуна лиънарг хиллера-кх, хьуна ца лиънарг ца хиллера-кх, я АллахӀ Дела, лохьа тхан доӀанна жоп.